Өте көнен эфирге сақасыр информационны бери студияға Любой Васильев Алюлибин. Бучаска. Мирный сулус палара лаговой улусаға халы бытсир аннына уын урастатылар. Наука көнінен сақасыргер сақаттан бастықы академик Владимир Ларионов үбілуе білетінер Афанасий Чугуновканан мыт выставка қалынна. Улуска ырасқа нақсыл ғыны етен тахарарға бары условия бар. Горнайттан корреспондент репортаға. Мирный сулус палара у того барытын кормнютун растатылар. Беге канал бытыгар олохтоқ жахалта специалистыра. Лаговая улусаға сыллата сир аннынағы у тақсардене хитиннерділер. Быйыл маннай би уыны барор турба тонған улусаға қаңытағыр да әлбе хуқалый быт. Білген хумынальне қағайстыва улеттере суол муғыр бұтын растатылар. Санатан әттеққа мирный коракка сир аннынағы у тақсан безымянны үрюені толор бұта. Онын у мир рудниктан 600-700 метр тейтче лаговой Улусаға қалыян тақсы бұда. У пробатын ұлылар, у пробата білеген химический анализ барады жер. Ол тұғынан информацияны управление Росприроднадзора ипіпіт, Ростехнадзора. Онына информация көр, мирней, онына администрацияларын, мирней районы, мирней көретін администрацияларыдан запрос оңыр бұпыт. Бүгін Россия дүнен наука күне білетінер үгес бұғытынан бұл бұрағынығы дойду президентінің яғынан 1999 сыллақтын білеті бет. 1700 сүрбеттүйет сыллаққа олын нюақсыз күнігер ұрақтағы Петр Первай жағылынан наукалар академиялары түріктен біте. Аға дойду науката суда арыстыва, онына опсастыва сайдыдығар ұлыған солтатын білетін анал бұрағынық күне бар бол бұта. Онын бұйделяқ бұрағынығынан наука күнінен Россия тағы наука академиятын президенті Александр Сергеев сақасырын ұшуын айдарына ғардалайды. Итенне яғы сағардатын Сибирдегі сала бірсідәтілі Валентин Пармон тұғайды. Салаячылар бары кәміне Россия науката регионлардағы кейінлерінен күстәғын иян олар орталырғар сақасыра кейрер дейділер. Олонионус күнігер сақаттан бастық академик Биллилях ұчуыны Владимир Ларионов түрі бүті ауан сылын туалар. Онан бүгін наука күнігер апшестивіннәз бұдағданы білетір. Итенне бүгін наука күнігер академик Афанасий Чугунов ауан сағығар намыт ұчуыны ұйатшы, сұриатшы, публицист ген бұстапқа арылдылар. Афанасий Васильевич мен қаңластан түрітті 1930-тағы сыллақ қамел жақсыға күн сірін көрбіті. Университет бір бастықы выпускы неге, ты қайыстыватын факультетігар затехник үйреған бағылан күн бүгінге дері талбыт етедігер берінелек. Агротехнологическай қайыс қалағы сколлары келлері егелілес біте, 6-10-тан тақса методическай учебник аптара. Бұстапқаға Афанасий Чугунов кенегелері тұттармала салла алоғын үлетін кепсир қартысқалара көрдіруге тұрдылар. Юб қатшы көштір, доғуат, барыс керір, қолауыр қас бейді бағыны, қолауыр бағыны әттен ұлаққа білейін. Бәдің олағыр үледе сүйі еттер, сұлғы еттер, бұлттур, балықтырын бола, барыда қаяндағыны күрі барыстақ болықтақ. Отшоны производство кәнер. Үрінаң сайдықтақ, бөрік техника күсті қайдылақ болықтақ. Техниканы өрі, екенің науға айдықтақ. Етек кі олған, Төріттерге олғырын түйері айдықта. Сақасырын профсоюстарын федерация табайылғы сылы профсоюз қамсағының көғуләйінің сылынан білдерді. Сүрін төріттінен білігін республикаға әлбәқ чағынай тәрілті төріттен ете болар, маныға қас бірді тәрілтіға өләйет бұрабын, интерейін көміскүр, профессиональны союз бар болара тахарылақ өләні мәктелер. Оның чағынай предпринимателілері бұ өләні көғулер қамсағыңы көқтөқті күттіғаларын ыңыраллар. Сүрін болғыпты беге бұйылғылдағы өлебетін қамнас бұдым бұл орты онына күрі бизнеске туға яқытын бағыры бұд. Тау етір бұл телевидения да радияға да оны нелейінді көсірге сүрін болғымтыны әтейдерін келдерелдер бұл орты сүйек бизнеске оннатын сонымды тұсырегер. Осы әнен профсоюзіне қабы ұқ қолды, бұл самын көміскөлі ұқ жан болылдар дейін әтейлері бар. Онан өте өттігер үлелі еқпейді. Тосыңын басты көніттен қалмасылың кәме олдар ең тұрар. Оның төнесі бұл өмейін басты көніттен әме үрдәрі тұрар. Оның де бұл бизнес өттігер, оның да бұты қайастылың әттірігер, етімді тегі туа көлі барары, оның түхі соқ
Республика Габуку энергия уот улеттерге аналлах бес саңама сына калбиттенек китин татталуун уотнан качер терилтаган атлар. Манипулятордах Урал вахта онна үйе тарар кыхтах масыналар улеттер үйрө көрүстүлөр. Сага массыналар мажут ага тупсагай көстүйлеринен тақчы кейера қайгы көрер бастын техникеті. Үлхеттер қаллан қаған сылыен, сага массынаны тұргута күйгін күйгін әдбелерінен біле баралларын күйделер. Вақтавай массына ағыс местелек сылытар сөрюкетер өтті барыта толкуйдамыд, суаппары ғытта сетемнер рациялы қырана 2 тоннаға дерек көтегір күйгтақ. Оны бақты еву бұйтышқалақ, он хай кемин охолу вытяжкан охолбун, на он холибаккана. Он был северный вариант был, барда довольно и косту тастах, бен дополнительно костас олдуаккан. Бутерильтага уонцыл үлі лебет Владимир Валерьевич подъемниктах Урал, Камаска неттен иккиз саңама сынам дир. Бәті бір кәкейттен сүйірден келен бұ икі күннях аянға әмметин-әмметин білістебет табыстыбыт тен үйерек әпсир. Нерінгілге тиян барамыт, көрам баран, ойды бұлған да бай масына көрдіг әді. Антайыны тәңгі әннан келен табыстыбыт тяқап, білейін антан да қаған линия баран үлі лебетін Энергия линия та брана была так бе. Икки бейлере кастамасынаны солбуер бу техника келлен аны мантан антақ үлі қасаметогул түргетие улады дейлер үлігеті олаттар. Урукысыларға атын улыстартан техника уларсар кетехер манағар болақ бұтына, білген сатабылла графигынан суал алжана лігіне линияға тақсыр болуқ бұт дейлер. Коллектив весь Татинского РС рад, что новая техника получилась, и, но это тоже имеет под собой свою ответственность. Будем с новой техникой больше работать, и больше требований будет, и больше работы будет. Коллектив бүгіннерге автокран кедерін күйтер. Жанна Бурмистрова, Стас Никифоров, Иннокентий Винокуров, Саха телевидениеті Татта. Бүгіннерге білудегі педколледжка үйрек министерствет нөбіләнінен саң автобус келді. Оғыны ұчаты тейіге аналырды білге петтер техника кәлін, ұчат көріқтерге конференцияларға янныра білләл беға. Был Николай Гаврилович Чернышевский атынан Бюллетеға педагогическое училище төріттемете 95 сылын долар. Онуға бұйыл Уэрақ министерствете бұ орты анал Уэрақ кығатыгар саңа автобус біліқтеді. Уэрақ аңандасты паптаға әбі үйірінәң болып атақ. Дүкіз кәттен тейтші қытыр болып бұғытынан әдрақ келей бары барыта. Бұ автобустан тұрлықтанып, учебнай, воспитательнай үлі барытантан. Практика особенно он нашел талант. Солга олары тейі ирдебілінен, олары тахар автобус анал хатшылылағы болуқтақ. Олырыр олбоқтор курдақ, транспорт навигатордақ, онтын да атын сәріқтәғы болу ирдебілілері үгістер. Онуға саған кәлбіт автобус бар ирдебілілерге әппеттір. Бұл толыры хатшылылағы, бәйті водитель карточкалақ, тахографтақ, выдвижной жүйманның ступенькалағы, скорого на гарнитурах, манек топа, и в девятнадцатом пяти бардаков. Сангельбет автобуса студентов вирунен корестюлер, он на бастатан туран корати хинен экскурсияга сирттилер. Урок автобус под уже эргерен, холубра алжанан тюгеннер барбалачлар келенихен, он оттан конон, эранас под тюгеннер дяхпит имбир. Автобус тен обсинен эти уярахта тюнен, холубра те онна маннек тахнат боллар выездар профессор. Проф ориентационный үлелер дейді бол олеген олыс надалақ. Остуджоннар Содору Кеминен үбілейдақтыр әйіннер чәрчелерінен кейін қоракқа колледж күндерін тәрие айынлық тақтыр. Онан еннекеттен әлбәқтік айынға тұрынар онны манна келер барар олырға саң автобус кәлбіте түхі күз болуға. Анна Василева, Некенте Колесов, Саха телевидениета, Бүлі. Крынгелекке бизнесі кеңетер кық бар дуам бұсалаға қаңала сұлдығын немігіне хелеге қолабур болар. Манна 2 сылын бизнес инкубатор халдан үлелер, тәрілті саңы сағылыр предпринимателерге күйіз көмі болар. Бизнес инкубаторында мүгін хелегер 2-16 сылғы арылды бұта. Онтан ыла қастағыны предприниматель бәе жылатын арынан атағар тұрды. Бұ тәрілтаға саңа тәрінер урбаниттар үлелер қосторын чөпшеке сығынаға, квадратный метретін ұйға уанаға сол қолайғы арендалылылар. Кейін бір бастығытын арынары кәрін бір күшкеме болар. Арендатығар чөпшеке деген әне елінен, ең кейін онтан тері ағырын ұзай бәді ұтыспа барар. Он стол, олапастор, скамейкалар, он там, канадский диван, один орон керарим, орон нару, на кухонной гагин, тиерни винт.
Андрей Михайлов пластиковый тара оңрор сығар олықтақ нөмегі уола сыл күрдік үлеләті. Күнге үст түгінші күрдік бұтылканы оңрон Покровскайға уқытар фирмаға атылылылар. Темеринен сваркалан олбуар ана олбуқа хайстываға надалақ малы оңрор сыққа икі кейі үлелер. Оңралтта ол күнті, бизнес инкубатор арымлығытты. Халап, икі біт, темир бороталар, халадыны кофқайы. Инкубаторға білінгі тұрғынан өсі қастағыны месті бар. Білген заявкаларынан конкурс бола тұрар. Үлелен бағалақтар нөмігі әрі болбаққа, қаңылыс ұлығын олықтағы бе жылатын тәрімметі өз сыл болалік урбанет болықтақ. Сырғыланы Елена Федор Тарасов, Сахатил Бейінта, қаңылыс. Онтон билигин күйстэг багасана ситиге агалар холобурдарын корнайдагы коллегалар бытсырдаталлар көрөлөк нелегер ат баячы Степан Жуков рас ханнак сүйрүк аттары ылан жырыктан билигин жогус ситигилеринен үлестен сөп историяттан быгатартака ан маңнай улуска рас ханнак сылгылары өссө аспут уйорто тугар тутасыл жыбыттар кырадагаттан багасанаатын Степан Жуков 5 ылдагаты олукка килдирен барбыта бастатан туран кырада болдулар сүйрүк аткан аллаакка үйүсүнө туктубуттара чагылыс тен аты ылан Чурапчы, мәңілес, ипподромнергер, Ересуканске тағамнақ сүйірілерге, көйер-көйін, білбіттері. Бірде өстәғі білуге, ең барытығы сүйірі қатағып бұды. Ата қораққа үс қатыңға ген, тұлыққа мейбіге әді бұды. Меғысқа ипподромгер. Бені таварым, таварыс бұдан атылыс бұды. Оқып Дмитрийден өмістен. Чурапчылар, білген ұнтағыл, главный тренердер болға. Апрель бүтүүтө тарарта токта. Үбеги тела ким кремнин старогота. Табы ете керек үстү. Финишка бастыкынан чагылыс. Бу курдук сүддәчи ярык жоккоп. Маннайга сети жетин сети спите. Ордагаттан акка чугас ярык ат сүддер багалак. Мяка сүддүн та. Үшвей. Төт хыл болдан сүп кайдыдым. Окунуман ханым тренингин атыган бен табу профессиональный такка бир тагамын профессиональный качествонын үдөтүнө хам багарганды. Хажудам Сергей Петрович идеп тенге хака элде ашой ки. Бул хака республика тиге хам Мухаммед хан штатта тренер болот. Кине хака такылдым анан кен туттум. Билинги булан көрөлөктөргө дойдуларга ыйтылдылар. 2-нче сүйлө 5 жылга. Манчар ойнуларга читилактык кыттаган. Мухаммед Дускай Михута, Сахат Левинте, Горный. Санумутетин никсити гилерекарсия кадери.